Koloi sampradayani takhuk tei Masing sampradayani takhuk borok chini dais tabuk phano kwbangma share khaina tongkho. আচ্ছা, যাক। মাত্র আমরা 2099 এ লাগাইছি মাত্র। আচ্ছা, তো এই যে লাগাইছেন 500 গাছ, কত টাকা পান? মিনিমাম আমরা তো, মানে, সায়েন্টিফিকের আমরা তো অভিজ্ঞ নাই, স্যার। হ্যাঁ। আমরা ওষুধপত্র তেমন পাই না। আমরা এই মাসে প্রায় ড্রাই হয়ে যায়। না, না, এবার bwswk ma bono se sadi. এক একটা গাছ আর 2000, 2500, এমনকি 3000 ফলও ধরে, স্যার। ফল ধরে। মানে না। ফল ধরে। আমার বক্তব্য হলো যে একটা গাছ, 500 গাছে আপনি বছরে কত লাভ? বছরে এখন আমরা মিনিমাম Tripura hasteni bisingo Uttor Boromura এই যে 500 গাছ লাগাইছেন, 1.5 লাখের খরচ কত হয়েছে খরচ? খরচ তো আমরা বেশিরভাগ নিজেই খাতে, বাগান কাটানোর লেগা টাকা লাগছে না। এত বেশি খরচ নিজেই। এই যে এরিয়াটা কত এরিয়া? 1 হেক্টরের একটু বেশি হবে। 6.5। O komola belai kothok. Kwtwi kwthwi bai mix khlaiwi. কিন্তু সব ড্রাই হয়ে থাকে, আমরা সায়েন্টিফিকের অভিজ্ঞতা। Sei komola, মানে পয়রা জায়গা, পয়রা জায়গা। Sei komola onek suswadu, tai ei komolake sokolei bari jawar somoy jeno niye jawar jonno amader audience bhai bondhuder proti onurodh. Koinai, tei bishesh khlai tini volunteer sono koinai. Video করবি? এই নেই। আরে আমি তো সব ঠিক আছে। Hello. সব দিন। Sini নেন, নেন। নেন, নেন, hasteni এটা ভালো দেখলাম, এর লিগা। আপনি borom gwnang Agriculture Minister sini komola chasirok bai mot binimoy khlaiwi prai paimani digi sogwi tongwi kha. Haini bagwi kwbangma sini o mela o phainai rokno ayang ayang kiting yakarwi sini pandal ni tola o no aswk phaisidi hwnwi sa. Ei, Santosh da, ayen. Omo oroni ni. একদম কাহা। এটা কোনটা? কিল্লারি? বরমুড়া। আরে, আপনি কাটেন। তোমরা সমাজের বাইরে মনে হইতেছে। Bormura ni sir. O Bormura. O, oroni ni. আমার এলাকার ওই। আমার এলাকার। হ্যাঁ, আসলে এটা তো জম্পুজলা। এই টেস্ট। ওই জম্পুই না, এই জম্পু। ও জম্পুজলা। আচ্ছা, আচ্ছা। এই যে কালো কালো জাতের না, শীত না ধরে এটা। এটা কোন এলাকা? এটা আপনাদের ইয়েতে। This is Darjeeling. Darjeeling মানে? এখানে দার্জিলিং এটা আছে। দার্জিলিং টিলা আছে। গ্রাম, হ্যাঁ। দার্জিলিং টিলা। হ্যাঁ। না, দার্জিলিং বিসি। কিন্তু তাদের সাইজ দার্জিলিং বিসি। কিন্তু তাদের সাইজ ভালো। একদম। সাইজ না, এটা দার্জিলিং। আচ্ছা, এটা খোলা জায়গা থাকে। কতদিন? Ratanlal Nath mohodoyni bisingtwi bo khlainai tei ADC haphang, ADC haphang, sini Tiprasarokno tei sini komla chasirokno bobotwi khlaiwi sini Tiprasarokno এখন যে ছাদের উপরে লাগানো, বুঝলেন? এইখানকার যে মাছ। ও, মানে সারা রাজ্যে তো আর কমলা হয় না। ও, পিএইচ লেভেলটা, পিএইচ লেভেলটা অম্বিতে হয়, অ্যাডজাস্ট করতে স্যার। শাখানে হয়। ওই মাটিতে pH level adjust করতে, এগ্রিকালচারে ইয়ে করতে। আমার মোহনপুরে হয়, কিন্তু এত টেস্ট হয় না। এদুর এদুর সাইজ হয়। আমার জিতেন দা কাটবো এখানে। তারা স্যার, এখানে যখন ড্রাই সিজন হয়, তাদের ইরিগেশনের সুবিধা নাই, তার জন্য এখানে আমরা ওই কৃষি বিজ্ঞান তারা আছে, জানানি গেছে। এই যে আমরা তো ইয়ে করতেছি, ট্রিটমেন্ট করে দিয়েছি গত সারা বছর। ঝরে পড়ে কেন? এটা লাগে আমরা স্যাম্পলও পাই। এবার আমরা ড্রোন দিয়ে স্প্রে করছি। না, ড্রোন দিয়ে করছি না, এমনি করাইছি। স্প্রে করাইছি। এমনি করাইছি। কোন স্প্রে দিয়ে? আমরা ছটা জায়গা আছে, ছটা জায়গা স্প্রে। এটা ওই এলাকা গাছের কাছে দিয়ে দিলে শেষ পর্যন্ত তাইলে হইব। ভিতরে বোধহয় ইয়ে। ভিতরটা ফাঁপা আর কি, ভিতরটা ফাঁপা। কিন্তু পেঁপে তো। পেঁপে, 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 sir, local sir, local. কটা ধরে? এটা 50, 40, 50 এমন। রতনলাল নাথ মহোদয়, তারপর stall sanitary napkin production. আমরা এই রিসার লাগে আমরা জিআই ট্যাগ পাইছি। Taibo bini loge o tongo TTAADC ni borok rok bai mot binimoy khlailai tongkha. Teibo tongo bini loge chini Ompi Bidhan Sabha ni MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia Mohoday, teibo bini loge tongo Amarpur Bidhan Sabha ni wngwi MLA borom gwnang Ranjit Das Mohoday, teibo phai sokphaijak Kakrakhon Bidhan Sabha ni borom gwnang MLA Jiten Majumdar Mohoday, teibo tongo belai khe hor sal thuya karwi tinini o festival no Agriculture Department ni wngwi Tripura Government, Secretary of Agriculture, borom gwnang Apurba Rai Mohoday, teibo borokni loge phai sokphaijak Director of Agriculture, Government of Tripura, Arabindu Das. Stall poridarshon khlaimani yagulo chini chati kwthar muchungwi o pandano chengsarwi phainai tei borok o dais o Minister borom gwnang Ratanlal Nath Mohoday. অনেক অনেক ধন্যবাদ আমাদের মন্ত্রী মহোদয়কে। প্রদীপ উত্তোলনের মধ্য দিয়ে আমাদের এই chini chati kwthar muchungmani bisingtwi tini o pandano songsai rwmani bagwi. Hingkhe phaidi chini o rwchapnani থেকে আমরা কিল্লাতে আমরা অরেঞ্জ ফেস্টিভ্যাল শুরু করছি। আপনারা জানেন, সব ফসল সব জায়গায় হয় না। অরেঞ্জটা আমাদের রাজ্যে, বিশেষ করে জম্পুই পাহাড়, কিল্লা, অম্পির বড়মুড়া রেঞ্জ, গন্ডাছড়া এবং ধলাইয়ের সাকাং, মুঙ্গিয়াকামি এবং জম্পুই জলা, মূলত এই জায়গাগুলো ইদানিং সবচেয়ে বেশি কমলা চাষি এবং কমলা চাষ হচ্ছে কিল্লা ব্লকে এবং এখানে ক্লাস্টার এরিয়া। সেজন্য আমরা চিন্তা করেছি এখানেই অরেঞ্জ ফেস্টিভ্যালটা হওয়া উচিত। এই জন্য সিদ্ধান্ত নিয়েছি। যদিও বিভিন্ন বিক্রেতা এই জম্পুই পাহাড় থেকে এসছেন, জম্পুই জলা থেকে এসছেন, অম্পির থেকে এসছেন, বিভিন্ন জায়গা থেকে এখানে আজকে তাদের সামগ্রী নিয়ে এখানে এসে পৌঁছেছেন। এবং আপনারা জানেন যে কমলা একটা লেবু জাতীয় অর্থকরী ফসল। ভারতে বিভিন্ন ধরনের কমলা পাওয়া যায়, যেমন কুরগ, ম্যান্ডারিন, নাগপুর, সান্ত্রা, দার্জিলিং ম্যান্ডারিন, সিকিম ম্যান্ডারিন, খাসি ম্যান্ডারিন, হাইব্রিড কিনো, এই ধরনের কমলা হয় আমাদের রাজ্যে। বিশেষ করে খাসি ম্যান্ডারিনটা বেশি হয় আমাদের রাজ্যে। তো আমাদের গ্রাম হলো আমাদের মূল শক্তি। গ্রাম, গরিব কৃষক আমাদের প্রায়োরিটি সেক্টর। কৃষক হলো আমাদের অন্নদাতা, এটা ভুললে চলবে না। দেশের মধ্যে 20 কোটি কৃষক, লোক কত? 140 কোটি। তাহলে এই কৃষকটা কিন্তু আমাদের তিন বেলা অন্ন যোগায়। আমাদের রাজ্যে 4,72,000 কৃষক, লোক কত? 42 লক্ষ। আমাদের তিন বেলা ওরা খাওয়া যোগায়, বিভিন্ন রকমের খাওয়ার সামগ্রী। তো এই জন্যই আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী তাদেরকে আখ্যায়িত করেছেন অন্নদাতা। আপনারা জানেন, কৃষক হলো জাতির মেরুদণ্ড, ছাত্ররা জাতির বাহু এবং শিক্ষকরা হলো জাতির মস্তিষ্ক। অনেকে বলে শিক্ষকরা জাতির মেরুদণ্ড, আমার মতে কৃষকরা জাতির মেরুদণ্ড, ছাত্ররা বাহু। Jit Koloi Jampuijala koi. Third tongo Marais. Consolation prize, Khoran Koloi. Melbe Podo Molsom consolation prize. Hari Mongol. Consolation prize rwnai rok chini bakjaknai. Koloi Suna chini jara spray bisi Pradip Koloi aro stage ni bwskango phainani bagwi. Next, Boisyakali Koloi. Boisyakali Koloi. Nwng je jaga tongthong dakti phadi Boisyakali Koloi. Boni pore Mongol Konna Molsom. Moni Konna Molsom. Moni Konna Molsom ni pore Robindra Molsom. Bi Jamatia bono bo haino koinai spray machine yachak phaina bagwi. Por bosor chini komlani demand barewi thango. Phatar hasteni chini oro komla kwbangma phai tongo. Tei oroni bo kwbangma production wngwi tongo. Hai phano komlani demand din din barewi tongo. Hingkhe chwng teibo komlano bahai khe production khai manai, omo chini department, agriculture department, horticulture department ni hoite kwbangma scheme tongo. Chini minister sab bai discussion khailaikha je kendro sorkarni, rajyo sorkarni kwbangma horticulture ni scheme tongo. Othocho chini kami amchaini hachukni borok rok je chasi rok department ni scheme no kaham khe saimaya. Hingkhe nirok connect wngdi. Ang chasi rokno koboknani muchungo. Kotokli scheme kaham kaham tong phano nirokni thani o, hoito siyani bagwi agriculture, horticulture office o nirok thangyani bagwi kwbangma gap wngwi tongmani. Tini o gap no bahai khe mwthak mano, omoni bagwi no omo hai festival. Omo hai festival ni bisingtwi tini direct krisok rokbo, jara komla chasi rokbo, chini minister bai kok salaimani sujuk mankha. Omo mane birat ekta achievement. Paharo tongnai rok tini komla boroni je bwswk kosto khe chas khaima tong. O boni je benefit mani tongmani rok tini maya wngwi tongmani. Bahai khe manai, bahai khe marketing khainai, bahai khe omo bithi bwrai rok nai, omo hai to department ni hoite kaham kheno sajagwi tongo. Tarpore bo baksa siya tongnai rok. Omorok tini chini department ni officer rok ni bisingtwi bo kok khna kha, minister rok bo tini kok sanai, chini MLA rok bo sakha je gap wngwi tongmani bahai khe bono solution khainai. Bosor por bosor chini komla chas barini nango, prai chini value bo bariwi tongo. Hingkhe chwng omo bai kwbangma thangjaknai, chwng uparjon khaijaknai opportunity tongo. Tini kwbangma chasirokni bising chwng chini minister rok kok salaimani. Borok sakha, kuno borok mane kaisa komla o 2500, 3000 omo hai khe production wngo. Tar mane huge quantity production wngo. Kintu bono marketing khaimani lama, jodi nirokni problem wng tong hai khe department bai consult khaidi. Department nirokno chubanai. Norokni problem no department wngthung, chwng representative wngthung, nirok sakha hinkhe se chwng nirokno help khai manai. Omo hai khe no bwskango teibo komla bari rwani bagwi chini minister sir no ang propose khaikha. Chief Minister Rubber Mission jebabe cholwi tongo rajyo o, kaham no cholwi tongo Chief Minister Rubber Mission bai rubber beneficiary rok bosor por bosor target khaijago, aswk hectare kainai, aswk hectare kainai hwnwi rang sok phaiwi tongo. Ang tini chini minister sir no propose khaikha je Chief Minister nini Orange Mission bahai khe khaiwi teibo orange chasi rokno encourage khaimanai, borokno chubamanai, teibo rajyo o komla no production bang rw manai, omoni prokolpo nawani bagwi chini minister sir no propose khaikha. Hingkhe ang aswk kok kwbang saya, chini chasi rok jara komla chas khainai rok, nirok department bai gwdal di, nirokni je problem tongmani no salai di. Department bai gwdalwi chwng bai bo gwdal di, chwngno bo swng di je nirokni problem, technical problem wngwi tong kha khe bahai khaini na. Chwng chini minister belai cooperative, bo sudu agriculture ni simi minister haiya, rajyoni minister, bo jotoni sai jonopriyo to, jonopriyo leader tei minister. Jepha department ni solution khainani lama boni thangwi, boni bisingtwi chwng mao. Hani bagwi nirokni jekunu agriculture no karwi bo problem wngkha hinkhe chwng kok salaiwi mano boni bisingtwi. Hinkhe ang aswk kok saliya, jotono hambai, khulumkha.